Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ акци Чӑваш Енре туллин пурнӑҫланать. Унӑн тӗллевӗ – йывӑр лару-тӑрӑва лекнисене пулӑшасси, савӑнӑҫ парнелесси, Ҫӗнӗ ҫул асамлӑхне ӗнентересси. Акцие 2018 ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Ку вӑхӑтра республикӑра 500 ӗмӗте пурнӑҫланӑ. Чӑрӑш ҫинче ачасен ӗмӗчӗсем. Ҫӗнӗ ҫул умӗн вӗсен пурнӑҫланмалла. Ку хӑйне евӗрлӗ асамлӑх. Ӑна ӗненмелле анчах. Вара Хӗл Мучи кирек мӗнле ӗмӗте те пурнӑҫлать. Шур сухалли вырӑнӗнче предприяти ертӳҫисем, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, депутатсем тата республика ертӳҫи. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев икӗ ачан ӗмӗтне пурнӑҫлать. Машӑна телевизор парнелет, хӑйӗнпе пӗр ятлӑ Олега вара квадрокоптер. Паян чӑнах та питӗ пысӑк уяв. Паян эпир пирӗн республикӑра пурӑнакан ачасенӗн кӑмӑлне пӑхса тухса вӗсен желанисене ӗҫе кӗртесшӗн. Эпӗ ӗнтӗ паян пурин ыттисем пекех ҫакӑнта килсе елка ҫинчен илемлӗ тетте илсе унти желание вуларӑм. Арина вунпӗрте, вӑл питӗ творчествӑллӑ хӗрача, вӑл хӑйӗн кӑмӑлне кӑтартса хӑварнӑ, ӑна музыкальный инструмент кирлӗ. Эпир чӑнах та унӑн кӑмӑлне ӗҫе кӗртсе ӑна ҫакӑ инструмента илсе паратпӑр. Ӗмӗтсене ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен ачисем, сывлӑх енчен хавшак шӑпӑрлансем, аслӑ ӑрури ҫынсем ҫырнӑ. Сӑмахран, Дмитрий Краснов министрӑн 63 ҫулхи Минзия Валеевӑн кӑмӑлне тивӗҫтермелле. Вӑл кӗсье телефонӗллӗ пуласшӑн. Ачасен ӗмӗчӗсем ҫитес вӑхӑтра пурнӑҫланмалла. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Сергей Емельянов.